traccionamos y relajamos, traccionamos y relajamos, traccionamos y relajamos. ¿Para qué es esto, chicos? Para ablandar todo lo que es la fascia, ¿ya? Traccionamos, relajamos, traccionamos, relajamos, traccionamos y relajamos. Y estamos aquí, chicos, ablandando todo lo que es la fascia. ¿Para qué sirve esto? Cuando hay una fascia ciática, que es un dolor en el glúteo, también el dolor puede bajar hacia las piernas como una ciática. O sea, el dolor empieza en la cintura y baja hacia las piernas. Repito, empieza en la cintura y baja hacia las piernas, ¿ya? Entonces, esa es la ciática, ese dolor y baja la cintura. Casi la gran mayoría empieza en el glúteo, pero hay un grupo que el dolor lo siente en la cintura y baja hacia este lado, ¿ya? Y seguimos trabajando, ¿ya? Hasta que se vaya ablandando, ¿ya? Una vez que se va ablandando, ya vamos para lo que es la zona del coxis, ¿ya? ¿Hasta cuándo? Hasta que la zona se haga rosadita y pues y todo el tejido pues se vaya suavizando, ¿ya? Hacemos un poquito más, ¿no? Muy bien. Ahora